בחורים, הערטס א מעשה פון א ישיבה קטנה בחור, א מעשה וואס איז יעצט געווען לעצטנס, וויסן וואס דאס איז אהבת חינם, אין קרית יואל, אין מאנרא, אין קרית יואל, דארטן די עולם, די אמעריקאנער עולם פארט דאך יעצט אויף די בערג אין country, זיי נישט פארן, זיי זענען דארטן יעצט יא, אבער אין קרית יואל פארט מען נישט אזוי יא, אין מאנרא דארטן איז דאך, דארטן פארט מען נישט דארטן. איז א גאנץ יאר דארטן, יא. איז תכלית און למעשה, אה? דארטן בלייבט מען אין קעמפ, יא. און די מעשה דארטן די ישיבה קטנות איז פארן נישט ארויס קיין קעמפן אפילו, די סאטמאר רב זכרונו לברכה האט דאך אריינגעלייגט אז כמעט נישטא קיין בין הזמנים דארטן, זיי לערנען דארטן פון כ ז ניסן ביז ז' תשרי, און שפעטער פון כ ז תשרי ביז ז' ניסן. אבער נעמט ארויס א קעמפ נעמט מען ארויס אויף צען טעג. ווען די יאר געווען דער קעמפ, ישיבה קטנות, קעמפ פון זונטאג פרשת בהעלותך ביז דאנערשטאג פרשת שלח. דער טאטע פון דעם בחור האט עס דערציילט דא, אז די הנהלת הישיבה גיבט ארויס אסרו חג פון שבועות, אין אמעריקע איז אסרו חג געווען ח' סיוון, יא? אמעריקאנער אסרו חג ח' סיוון, האט די הנהלת הישיבה ארויסגעגעבן צעטעלעך פאר אלע בחורים אז אין קעמפ מיט וועם מען צוטיילט די צימערן, מיט וועלכע בחור ווילסטו זיין אין צימער, און גיבט יעדן איינעם א צעטעלע מיט וועמען ווילסטו זיין אין צימער, מען דארף צוטיילן די צימער. האט דער טאטע דערציילט זיין זון הייסט הרב אברהמ'עלע, זיין זון איז עפעס א בחור האט געשריבן אין די צעטל אז ער וויל זיין מיט זיין זון מיט דעם אברהמ'עלע, און דער בחור איז אזוי געווען שלא לפי רוחו פון זיין זון, איידל גערעדט שלא לפי רוחו, האט געוויסט א בחור אוי צרות צרורות מיט אים, און מיר האט ער אריינגעזעצט מיט אים זעצט ער אים אריין אין קעמפ דא, ער האט מחליט געווען אבער שווייגט. מעביר זיין על מידותיו, ס'איז א נסיון, א קעמפ, עס ווארט צען טעג, אה, ער שווייגט, מעביר על מידותיו, דו ווילסט מיט אים צרות, ער שווייגט. און האט מתפלל געווען אז אין דעם זכות האט א ברודער פון 22 יאר און א שוועסטער פון 21 יאר, האט ער מתפלל געווען צום רבונו של עולם מיט דעם זכות און די ותרנות, ער שווייגט, ער איז מסכים, איז זאל די ברודער, אזוי האט ער געבעטן, אז די ברודערקע פון 22 יאר, זאל א חתן ווערן ווען איך בין נאך אין קעמפ, ווען איך וועל נאך זיין מיט דעם שותף אין צימער, און די שוועסטער פון 21 יאר זאל א כלה ווערן ביז פערציג טעג, אזוי האט ער געדאוונט, געדאוונט צום אייבערשטן. שוין, למעשה איז דער אברהמ'ל טאקע געגאנגען אין קעמפ, ער איז געווען טאקע מיט דעם בחור, צרות צרורות האט ער געהאט מיט אים, צרות צרורות, אבער ער האט געשוויגן, האט קיינעם נישט דערציילט אז ער ליידט דא פון אים, און געשוויגן און געשוויגן. און די תפילה זיינע איז נתקיים געווארן במלואה. וואס? די קעמפ איז געווען פון זונטאג בהעלותך ביז דאנערשטאג שלח. די טאטע האט דערציילט יום שלישי פרשת שלח איז דער זון א חתן געווארן. דער ברודער, דער ברודער פון 22 יאר, יענע וואך מאנטאג י ח תמוז, יענע וואך י ח תמוז איז געווען די פערציגסטע טאג פונעם אסרו חג, די פערציגסטע טאג איז די שוועסטער א כלה געווארן. די פערציגסטע טאג. קען א בחור זיין א בעל מופת? יא, א בחור פון פופצן יאר א בעל מופת. בחור פון פופצן יאר. א מעביר על מידותיו. מעביר על מידותיו. דאס איז די סוגיא פון די טעג אהבת חינם. דאס איז די סוגיא. ווייל ווי זאגט די חידא, ער טייטשט דארט אינעם פסוק חינם נמכרתם ולא בכסף תגאלו, זאגט ער חינם נמכרתם די גאנצע חורבן איז געווען נאר וועגן שנאת חינם, און לא בכסף תגאלו נישט מיט אנדערע מצוות נאר תאוות חינם, דאס איז די זאך אין די סוגיא. די שפת אמת זאגט אז איר ווייסט אז די איינציגסטע יארצייט וואס שטייט אין תורה איז דאך די שבת די וואכעדיגע סדרה מטות מסעי, יא? די איינציגסטע יארצייט אהרן הכהן שטייט קיינמאל נישט קיין יארצייט בחודש החמישי באחד לחודש. וואס איז די פשט? און די עולם ווייסט אויך אז מען ליינט עס, די יאר ליינט מען עס אין שבת בו ביום פון די יארצייט, אין טאג פון יארצייט, אבער יעדע יאר מוז מען עס לערנען שבת פארן יארצייט, ס'איז אדער שבת פארן יארצייט אדער בו ביום. מטות מסעי. זאגט דער שפת אמת פארוואס איז דאס די איינציגסטע זאך וואס שטייט אין תורה, מען ליינט עס דעמאלטס, זאגט דער שפת אמת, די גמרא זאגט אין סוטה י ד, מפני מה נקבר משה אצל פעור, פארוואס איז משה רבינו באגראבן געווארן לעבן פעור, כדי לכפר על מעשה פעור. לכפר על מעשה פעור, וואס איז טייטש? תוס' ברענגט דארטן א מדרש, די ערשטע תוס' דארטן אין י ד עמוד א', ברענגט דארטן א תוס' א מדרש, אז בכל שנה ושנה, יעדן יאר ווען ס'קומט די זמן וואס אידן האבן געזינדיגט פעור, איז בית פעור עולה למעלה. כדי לקטרג להזכיר אוון, די בית פעור גייט א רוף אויבן מקטרג זיין, וכשרואה קברו של משה חוזר ושוקע, שמשה רבינו שקוי בקרקע עד חוטמו, משה רבינו גיט אים א פליק אריין, ער זעט קברו של משה איז ער חוזר ושוקע. זאגט דער שפת אמת אזוי, איז די טייטש אז משה רבינו איז דארט מכפר אויפן מקום השפל, מעשה פעור, די זעלבע זאך איז אהרן הכהן מכפר אויפן זמן השפל. אויפן זמן השפל, וואס טייטש זמן השפל? זאגט ער אז כשעולה המקטרג להזכיר שכינת חינם פון אידישע קינדער איז מעגן די זכותו של אהרן וואס איז אוהב שלום ורודף שלום, ווען די מקטרג זאגט ער און דאס שטייט אין די תורה פארוואס? ווייל נכתב זאת בתורה להיות מתלמידיו של אהרן מרבה זיין באהבת חינם והזמן מבקש תפקידו, היינט איז הזמן מבקש תפקידו אהבת חינם, דאס פארט אהבת חינם, אהבת חינם איז פאר גארנישט. אהבת חינם. דערציילט אין ביתר א מעשה איז געגאנגען נישט די לעצטע פרייטאג א פרייטאג פריער פרייטאג פרשת בלק דערציילט א אינגערמאן האט געדאווענט דארט אין די שטיבלעך דא דארט אין שטיבלעך הייסט קארל אין ביתר די עולם ביתר עולם ווייסט איך קארל איז געווען א אינגערמאן האט געדאווענט פרייטאג פרשת בלק ער איז דארטן אריבערגעגאנגען א גבאי פון די קופת צדקה פון שטאט פון די ארעמעלייט. קופת צדקה קופת עניי און ס'האט אים געכאפט א התעוררות צו געבן א שענעם סכום, א אינגערמאן וואס איז ביי אים א שענע סכום, א גרינע אזא הונדערטער, נישט קיין גרינע הונדערטער, א ראזע הונדערטער, הונדערט שקל, וואס איז דאס איז די השגות אין איך מיין דאס איז ביי אים א גרויסע נתינה, גרויסע נתינה, ארויסגענומען אזא הונדערטער און ער האט דאס געגעבן. א סכום וואס איז פאר אים למעלה מהשגותיו, און בכלל אין די שטיבלעך דאכט זיך מען גיבט נישט קיין הונדערטערס אין די שטיבלעך, און מען גיבט נישט, אבער ער האט געגעבן, געהאט א התעוררות, ער זאגט ער איז אהיים געגאנגען די אינגערמאן דערציילט, ער איז אהיים געגאנגען האט ער געטראפן א מיידעלע זענען א תינוקת, וואס זי האלט א שארפע מעסער אין די הענט, די אייבישטער זאל אפהיטן. און אויב מ'שלעפט זעהסטו א שארפע מעסער און די אייבישטער זאל אפהיטן וואס א מיידל א baby קען מאכן מיט דעם. און די מאמע האט איר געבעטן גיב מיר אויס, און די מרבה הפלא האט זי געענדיגט אויפגעהויבן אזוי מיט א איידלקייט זי האט עס געגעבן ווייל די אייבישטער זאל אפהיטן בדרך כלל עקשנ'ען זיך דאך יא צו האלטן און די אייבישטער זאל אפהיטן וואס זי וואלט אנגעמאכט זי האלט אזוי א שארפע מעסער און די אייבישטער זאל אפהיטן וואס זי וואלט געקענט מאכן זאגט איך האב געזען בחוש וואס הייסט צדקה תציל ממות. למעשה איז דאס א ידיעה, דאס איז א זוהר הקדוש אין דף קד, חלק א' דף קד, רב אלעזר אמר, רב אלעזר זאגט תא חזי, קומסטו זען כמה עמא קודשא בריך הוא טיבי עם כל בריין, דער רבונו של עולם איז נוהג טובה מיט אלע בריות אוואס? בכל שכן לענין דעזרא באורחוי די וואס גייען מיט זיינע דרכים, זאגט דער זוהר הקדוש זאגט רב אלעזר, דאפילו בזמנא דבעי למידן עלמא ווען ס'דארף קומען דינים אויף די וועלט, איז דער וואס דער אייבישטער האט אים ליב, איז פאר ווען ס'קומט די דינים גיט ער אים א שיק אונטער עפעס א זכות זאל אים ראטעווען פון די דינים, גיט אים עפעס א שיק אונטער א זכות. זאגט ער דאי גרם למאן דרחים ליה למזכה למילה ער זאל זוכה זיין עד לא ייתי דינא לעלמא פאר ער שיקט אים אונטער א וואס איז דאס? וואס שיקט ער אים אונטער? זאגט דער זוהר הקדוש דתנינן בשעתא דקודשא בריך הוא רחים ליה לבר נש, די אייבערשטער האט ליב א מענטשן משדר ליה דרונא שיקט ער אים א מתנה, מאי דרונא? מאני מסכנה די ארעמאן בגין דאיזכה ביה ער זאל זוכה ווייל ס'דארף קומען אויף אים דינים איז דער רבונו של עולם דעם זוהר שלמה האט אים ליב גיט אים א שיק פריער א א זכות דאס איז געווען ביי די טאכטער פון רבי עקיבא מיט די מעשה ביי די נאכט פון די חתונה וואס איז געווען א טויטע שלאנג מען האט איר אונטער געשיקט פריער א מצוה דאס איז געווען ביי שמואל ואבלייט וואס די גמרא דערציילט אויך געווען א טויטע שלאנג מען האט אים אונטער געשיקט א מצוה פארשטיי נאר וואס מען טוט טוט מען נאר פאר זיך. אהבת חינם. אהבת חינם, דאס איז נישט נאר מיט א ראזע הונדערטער, דאס איז מיט יעדע גוט ווארט וואס מען זאגט יענעם, יעדע שמייכל וואס מען נעמט ארויס פון יענעם, דאס איז יעדע מאן דאס איז דיר צו מזכה זיין. זאגט א צווייטער, איינער פון בני החבירה דארטן אין ביתר, אויך אן אינטערעסאנטע מעשה, אויך א יענע וואכעדיגע מעשה, יענע וואך געפארן אין אור הגנוז, אין גליל העליון, אין אור הגנוז, געפארן דארטן אין אור הגנוז, און ער גייט נאר און דארטן געווען א כברת דרך א לאנגע כביש דארטן, ער פארט דארט נישט באישון ליל, ער איז געפארן אין קאר די קינדער זענען געווען פון ארונטער, און באישון ליל ער פארט דארטן, נאך געווען א לאנגע וועג ביז דארטן, זעט ער עפעס איינער שלעפט זיך דארטן, האט ער געוואלט א טובה טון, גיבט ער א שטעל אפ די מאשין, ער שטעלט אפ די קאר. אבער ער האט נישט געקענט אים ארייננעמען פון אונטן ווייל זיינע קינדער איז געווען דארטן, טעכטער, נישט געקענט דארטן, ער קען אים נישט ארייננעמען. נו? איך קען נישט, איך פאר ווייטער, ניין? ער האט געהאט שכל, ער האט געגעבן, זאגט ער אים, זאגט ער יענעם, ס'איז אים איינגעפאלן, זאגט ער יענעם, זאג נאר, דו קענסט דרייוון? זאגט ער אים, יא, איך קום אריין אויף מיין פלאץ, דו וועסט דרייוון, איך גיי אראפ אונטן צו די קינדער. און אזוי איז געווען. האט אים געגעבן צו דרייוון און ער איז אראפגעגאנגען אונטן. דערציילט ער דער בעל הרכב, איינער מבני החבירה דארטן אין ביתר, זאגט ער, ער איז אנגעקומען לעבן אור הגנוז צו געקומען א כאפ, ער שרייט אים וואו? ער זאגט אים אז די ס'איז דא דארטן אור הגנוז, די מושב דארטן האט א עלעקטערישע טויער און ס'איז פארמאכט יעצט, ער ווייסט נישט שוין שפעטער צו ס'איז פארמאכט. די בעל הבית אין די קאר האט זיך געכאפט און ער זאגט עס אזוי פארן דרייווער, פאר דעם נייעם דרייווער זאגט ער, ער ווייסט נישט וואס. פארמאכט האט ער מיר אל דאגה, וואס איז דאגה מלבך, מיר ווארט איינער דארט, איינער ווארט מיר האט ער מאכט עס זיך, האט ער געזאגט האט ער געמיינט ער מאכט יענעם א טובה, דערווייל האט יענער מיר א טובה, אהבת חינם, אהבת חינם, דעם בויעט מען די בית המקדש, אהבת חינם, אין עברי טייטש גערעדט ווי עס שטייט די וואך, רבותי, די ספורנו די וואך, ספורנו הערט א לשון פון א ראשון, די עולם. אויב די עולם וועט עס פירן ווען מ'איז מעביר סדרה, וואו איז געווען דא? משה רבינו זאגט פאר בני גד ובני ראובן, ויאמר משה אליהם די וואך, אם יעברו בני גד ובני ראובן אתכם את הירדן, כל חלוץ למלחמה לפני ה', ונכבשו הארץ לפניכם, ס'וועט זיין כיבוש, איז דעמאלטס וואס? ונתתם להם את ארץ הגלעד לאחוזה, אז ס'וועט זיין ונכבשו הארץ. נאכאמאל, וואס טייטש ונכבשו הארץ? נאר נאך כיבוש. ונכבשו. וואס שטייט ווייטער אין פסוק? ויענו בני גד ובני ראובן, זיי האבן געזאגט פאר משה רבינו לאמר אזוי, אנחנו נעבור חלוצים לפני ה' ארץ כנען, ויתנו אחוזת נחלתנו, וואס טייטש? זאגט נישט ווען, גיב עס אונז נישט נאכן כיבוש, ויתנו יעצט אחוזת נחלתנו, אנחנו נעבור חלוצים, ויתנו און יעצט וועסטו אונז געבן, פארן כיבוש, ויתנו אחוזת נחלתנו מעבר לירדן, יא? וואס שטייט שפעטער אין פסוק? גלייך שטייט ויתן להם משה לבני גד ולבני ראובן. ווי דאס פארן איך פארשטיי נישט וואס טוט זיך דא? משה רבינו האט דאך געזאגט קודם ונכבשה הארץ. יא? זיי האבן געזאגט ניין, אנחנו נעבור חלוצים ויתנו אחוזת נחלתנו. שטייט גלייך ויתן להם משה האט זיי געגעבן, האט דאך פריער געזאגט נאר ונכבשה הארץ. די לשון זאגט די ספורנו א האלבע שורה, כדי שלא להיכנס למחלוקת הסכים משה לדבריהם. הייבט זיך נישט אן צו קריגן, הסכים משה לדבריהם, ווייטער פערטיג. נעבן האבן מיר געשמועסט אז היינט איז דאך נאר לשם שמים, קיינער קריגט זיך נישט לא לשם שמים. איך מיין אז וואס משה רבינו ונכבשה הארץ איז נישט געווען קיין גרעסערע לשם שמים פון דעם, יא? זיין וואס איז משה רבינו? און ער זאגט לא להתנגנות למחלוקת יזכה משה לדבריהם. לא להתנגנות למחלוקת יזכה משה לדבריהם. אז ווי זאגט די שפת אמת הזמן מבקש תפקידו. למעשה נורא אונז האמיר נישט קיין מושג און מ'קען נישט האבן קיין השגות. קיינער קען נישט האבן קיין השגות הייסט ארי הקדוש יא? קומענדיגע וואך די יארצייט זכות יגן על כל ישראל די מעשה שטייט אין שבחי ארי א מעשה נורא אין שבחי ארי א מורא'דיגע מעשה האבן נישט קיין השגות הייליגע ארי הקדוש ער שרייבט דארטן ארי אריזל עשו באיזה זמן הסגר עם עשרה מתלמידיו תלמידי ארי צען תלמידים געמאכט א הסגר. פארמאכט. ותיקן חדרים לנשים ולטף, עקסטערע צימער לנשים ולטף, און עקסטערע צימערן וחדרים לתלמידים, תלמידי ארי. והיה מזהיר אותם תדיר האט זיי געווארנט, שמאוד היזהרו באהבת אחים ורעים זה עם זה, ושלא תדרוך רגל למחלוקת במחנם כלל וכלל, האט זיי געווארנט דא זאל נישט אריינקומען קיין מחלוקת. פעם אחת בערב שבת קודש פרצו מחלוקת ביניהם, אשר החלו בנשים עס האט זיך אנגעהויבן אין עזרת נשים, ומשם נתפשטו עד ראשי המשפחות תלמידיו הגדולים של ארי הקדוש, עס האט זיך אנגעהויבן אין עזרת נשים און ס'איז אריבער צו ראשי המשפחות תלמידים פון ארי הקדוש, לעת ערב, דאס איז געווען פרייטאג, לעת ערב, פארנאכטס שבת קודש, יצא ארי עם החברים כמנהגו לקבל השבת, ארי הקדוש פלעגט דאך ארויסגיין אינדרויסן, כמנהגו לקבל השבת, ומורינו הרב רבינו חיים וויטאל ראוי שפניו נפילות, האט געזען עפעס פניו נפילות, לאחר שסיים התפילה, נאכן געענדיגט דאווענען, שאל אים הרב חיים, מורינו הרב רבי חיים וויטאל, ליגון זה מה עושה, וואס איז דער יגון? אמר לו הארי, מפני שראיתי בעת קבלת שבת את הסמך מם, ואמר זה הפסוק, גם אתם גם מלככם תסופי. ולא נחתם גזר הדין, אלא באוויר שנעשה היום קטוטה ביניכם. אזוי האט דער ארי הקדוש געזאגט ווייל ס'איז געווארן א תקנה, כי כל זמן שהיו שלום ביניכם לא היו לשטן בית כניסה לקטרג, האט נישט געקענט דא אריינקומען, ואכן לאחר מכן נסתלק האריזל, איינער האט השגות דער ארי הקדוש איז געווען? איינער האט השגות? מיר האבן נישט קיין השגות, קען נישט האבן קיין השגות, אבער דער ארי הקדוש האט זיי מגלה געווען א דבר נורא. אלצדינג שלא להיכנס למחלוקת איז כמו שנדמה, לא להיכנס למחלוקת, ס'לוינט זיך, ווער רעדט זיך ס'לוינט זיך, ער האט געזען א ברודער מיט א שוועסטער און כלה, א חתן כלה געווארן, יענער 22 יענער 21, אסאך רווחים, בלויז רווחים. זאגט נאך אז דער חפץ חיים האט געזאגט, חפץ חיים האט געזאגט אז ווען מ'זאל מאכן היינט א דינער אויפן בית המקדש השלישי, הא? יעדער איינער האט פארקויפט זיין דירה, זיין פאלאץ, אויף צו האבן א ציגל, הא? ער מאכט א מגבית, א דינער, ס'וואלט געדינערט, ווער וואלט נישט פארקויפט זיין זיין פאלאץ, זיין דירה, האבן א ציגל אין בנין השלישי, א שטיינדל, יא? האט דער חפץ חיים געזאגט, מ'דארף נישט פארקויפן קיין דירה, ס'שטייט וויאזוי וואס מ'דארף געבן, בית המקדש איז חרוב געווארן פון שנאת חינם, ס'איז געבויעט געווארן פון אהבת חינם, יעדע טובה טוסט א אידן, א שטיינדל אין יעדע ירא שמים, א שטיינדל אין בית המקדש, קום א ציגל דארטן, א מצבת זיכרון. היינט ביי די דינערס איז אזוי איינגעפירט היינט אז אדער צאלט מען מזומן, טאמער נישט צאלט מען א credit card, מען רופט עס אשראי, אשראי. איך האב נישט וואס צו געבן דעם אייבערשטן אויפן בנין, איך האב ליידער נישט וואס צו געבן, אבער קענסט געבן א שריי, געבן א שריי, אויף אידיש א צעקה, ויזעקו אל ה' בקול גדול, א שריי געבן, א שריי געבן, אוי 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 דער שריי וואס דאס מאכט. מען זאגט נאך אז ס'איז געווען עפעס איינער איז געווען א געפערליכע קמצן, געפערליכע קמצן, פאר די קינדער זיינע האט ער געקמצנט געפערליך, די קינדער האבן געגעסן פון קופה פון צדקה קאסעס, געגעסן פון קופת העיר און געטרינקען פון ועד הרבנים, געווען א געפערליכע קמצן. איין טאג קומט דער טאטע צו צו א אינגל זיינע פון ניין יאר אלט און ער זאגט אים, מארגן גיי איך ארויסגיין מיט דיר א טיול. וואס די טאטע? וואסערע טיול קען מיר ארויסנעמען די טאטע? וואסערע טיול קען אים ארויסנעמען דער טאטע פאר בחינם? דו ווייסט דאך דער טאטע איז דאך א קמצן, וואסערע טיול גייט ער מיר נעמען דא פאר בחינם? וואסערע טיול קען ער מיר נעמען? צומארגנס ער נעמט אים ארויס א טיול, פארשטייט זיך נישט מיט קיין באס נאר צופיס, דאך בחינם. געלט האט ער און ער נעמט אים ארויס אויף א טיול דארטן אין א גאס וואס איז געווען פול מיט געשעפטן, און עס איז געווען דארט נאך א בעקעריי, אין די בעקעריי עס לייגן דאך ארויס די ווענט אינדרויסן אז די עולם זאל פילן א ריח פון די חלות, גוטע ריח פון די מזונות, און די קינד האט געשמעקט א ריח, האט נישט מעיז געווען צו בעטן דעם טאטן, האט ער געוואוסט ער איז א קמצן און ער האט נישט געבעטן. אבער דער טאטע האט זיך אליין געוואנדן בנדבת ליבו צום זון און האט אים געזאגט, יענקעלע, אויב דו וועסט זיין א וואוילער אינגעלע, וועסט פאלגן אלעס וואס די עלטערן זאגן, איז מארגן, און וואס מארגן? זאגט ער נאכאמאל, אויב דו וועסט זיין א וואוילער אינגעלע, איז מארגן, איז מארגן וועט מען דא שפאצירן נאכאמאל עס נאכאמאל שמעקן די ריח פון די חלות. וואס איז דער ווערטל? טייטש איז אז מען ווייסט דאך אז פון דעם שמעקן האט מען דאך גארנישט, האט עפעס אינעם שמעקן? גארנישט. אזוי ליידער אין די טעג, יעדן יאר מען שמעקט פון דאס ניי, די שמעקט די דריי וואכן, שפעטער שמעקט ער די ניין טעג, עס קומט א תשעה באב שמעקט ער די דעם תשעה באב, הער אויף צו שמעקן, גיי אריין אינעווייניג גיב אן צו עסן, וואס איז דא חורבן? און ממילא שמעקט איבער א יאר און שמעקט ער נאכאמאל. שמעקט איבער א יאר נאך גייט אריבער נאכאמאל און שמעקט נאכאמאל, גייט אריבער נאכאמאל דעם בעקעריי שמעקט עס נאכאמאל, גיי אריין עס, פארשטיי וואס איז חרוב געווארן, שנאת חינם, מען בויעט עס מיט אהבת חינם.